Selâm aleyküm, vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun. UATV efirinde haberler ve sizni soñki yañılıqlarnen tanış etemiz. İşğal etilgen Qırımda qanunsız sürette tutulğan Yevgeniy Panovğa ilhaq etilgen Qırımnıñ Kreml nezaretinde çalışqan Yuqarı mahkemesinde qabaatlayıcı yekün çıqarıldı. Bunı UATV telekanalına Panovnıñ advokatı Dmitriy Dinze bildirdi. Bugün davanıñ aslı boyunca ilk mahkeme oturışı keçirildi. Oturış qapalı rejimde ötkerilgen edi, tuvğanlar bile içeri alınmadı. Bunıñ ile, advokatnıñ qayd etkeni kibi, dava malümatlarına gizli cılt peyda oldı. Gizli cılt, gizlenilgen şaatlardır. Olar da azırlıq taqiqatı vaqtında taqiqatçınıñ qararınen gizlenilgen edi ve bizni bu şahıslarnen tanıştırmadılar. Mahkeme oturışı vaqtında qabaatlayıcı yekün ilân etildi. Bundan soñ Panovdan oña üç madde boyunca bildirilgen qabaatlar aqqındaki fikrine soradılar. Qabaatnı tanımadı ve şaatlarnıñ kelmegeni içün oturış başqa künge qaldırıldı. Energodar sakini Yevgeniy Panovnı Rusiye quvetçileri işğal etilgen Qırımda 2016 senesi avgust ayında tutıp alğan edi. Rusiyeniñ Federal telükesizlik hızmetiniñ malümatına köre, Panov ukrain istihbaratınıñ hadimi ola ve dersiñ yarımadada terror eylemlerini azırlağan ukrain diversantlarınıñ reberi edi. Ukraina Mudafaa nazirligi ise bu qabaatlavlarnı red ete ve işbu bildirüvni Rusiye mahsus hızmetleriniñ tarigi olaraq adlay. Azaq ve Qara deñizlerde ukrain balıqçılarını Rusiye provokatorları tutıp esir ete bile. Bunıñ aqqında ukrain istihbaratınıñ malümatına esaslanıp, ATO ştabınıñ matbuat merkezi bildire. Rusiye, sıñır hızmetini ve Qara deñiz flotunı faalleştirgen deñizler akvatoriyasında gemiler zümreleşmesini pekitti. Ştab, ukrain balıqçılarını ola bilecek tarikler aqqında tenbiyeley. Rusiyeniñ melez cenkine qarşılıq ve Federal taqiqatlar bürosı ile işbirlik, bular Amerika Birleşken Devletlerinde Ukraina İçki işler naziri Arsen Avakovnıñ ziyareti vaqtında muzakerelerniñ esas meseleleridir. Amerika Birleşken Devletleriniñ Devlet departamentiniñ ve Federal taqiqatlar bürosınıñ vekilleri ile körüşüvlerniñ keçirilmesi, bunıñ ile FBR agentliginiñ oquv merkezine Kuantiko akademiyasına ziyaret planlaştırılğan. Keçenleri Washingtonda ukrain eyeti 1932-33 seneleri açlıq qurbanları memorialına çeçeklerni ketirip qoyğan edi. Naş vizit, tse suto delova poyizdka. Ziyaretimiz, iş yolculığıdır. Em siyasiy meselelerni, em de İçki işler nazirliginiñ faaliyetine ait olğan meselelerni qaplap ala. Esas meselelerniñ biri, teşkilâtlı cinayetlik ile küreş, şu sırada Rusiye cinayetçiliginen. Salisberi vaqialarnı, Suriye ealesine etilgen himiyeviy ücümlerni ve saylav ketişatlarına körüşüvni, kiber ücümlerni esapqa alsaq, meseleniñ pek müim olğanı añlaşıla. Bazı noqtalarda ileri memleketlerniñ tecribesini qabul etmege azırmız, amma Rusiyeniñ melez cenkine qarşılıq kösterüv meselesinde bütün dünya bizden örnek almalı. Rusiyeniñ Gazprom şirketi gaznıñ Ukraina territoriyasından Avropağa ulaştıruvı boyunca muqavele şartlarına riayet etmey ve basımı da daima alçaqtır. Bıltır Gazprom muqavele basımını tek 45 kün tutqan edi, bu sene ise tek bir kere. Gazpromnıñ bu kibi areketlerine baqmadan ukrain şirketi Avropağa tranzitni teminlegen edi, deyler şirkette. Hatırlatam, mart ayında Naftogaz Ukraina territoriyası boyunca gaz tranzitiniñ fiyatı ucuzlaşqanı sebebinden kelgen vastalarnıñ yetmegenini tasdıqlamaq içün yañı mahkemeni planlaştırılğanı aqqında bildirgen edi. Soñki doquz yıl içinde Ukraina qararnen 20 milliard dollarnı alalmadı, deyler şirkette. Suriyede Vagner qafilesiniñ darma-dağın oluvı aqqında yazğan Rusiye jurnalisti Maksim Borodin Yekaterinburgda vefat etti. Bunı Radio Svoboda bildire. O, aprelniñ on üçünde beşinci qatta yerleşken kvartirasınıñ penceresinden yıqılğanı neticesinde körgen yaralarından elâk olğan. Novıy den haber agentliginden işdeşleri farz etkeni kibi, onıñ ölümi belki de tesadüfiy degil edi. Maksim Borodin, Suriyede fevralniñ yedisinde halqara ittifaq tarafından etilgen ava ücümi neticesinde Vagnerniñ şahsiy arbiy taqımına kirgen askerlerniñ elâk olğanı aqqında haber etken jurnalistlerden biri edi. O vaqıt Suriyede çeşit malümatlarğa köre, onlarce ya da yüzlerce insan elâk olğan edi, şu cümleden Rusiye vatandaşları da. Avropa Birliginiñ tışqı işler nazirleri Suriyeniñ Duma şeerinde etilgen himiyeviy ücümlerniñ acele mustaqil taqiq etilmesini talap eteler. Bunıñ aqqında Lüksemburgda qabul etilgen beyanatta aytıla. Avropa Birliginiñ Nazirler Şurası himiyeviy silânıñ qullanuvını qabul olunmaz areket dep adlay ve qayd etkeni kibi, işbu qarar halqara uquqnı boza ve mahkemede arbiy cinayet olaraq tanıla bile. Suriyeniñ Duma şeerinde himiyeviy ücüm aprelniñ yedisinde yapılğan edi. Himiyeviy maddeler ile bombanı ükümet aviatsiyası taşlağan edi. Buña cevap olaraq, Amerika Birleşken Devletleri, Frenkistan ve Büyük Britaniya aprelniñ on dörtüne keçer gecesi Suriyede himiyeviy silânıñ ve onıñ istisal quvetleriniñ tahmin etilgen anbarlarına raketa darbelerini urğan edi. Dumada aprelniñ yedisine olğanını körip, Frenkistan, Birleşken Qırallıq ve Amerika Birleşken Devletleri tarafından etilgen areketlerniñ, Asadnıñ himiyeviy küçlerine yapılğan mütenasip darbelerniñ doğru qarar olğanını añlaymız. Britaniya ve bütün dünya içün dos-doğru arekettir. Montenegro saylavlarında Sotsialistler demokratik fırqasınıñ namzeti Milo Jukanoviç ğalebe qazana. Saylavlar komissiyası bülletenlerni sayıp bitirmekte, Jukanoviç reylerniñ tahminen 54 faizini qazandı ve prezidentligi vaqtında Montenegronıñ Avropa Birligine kirecegini vade etip, öz ğalebesini ilân etti. Milo Jukanoviç 1998, 2002 senelerinde Montenegro prezidenti olğan edi ve bir qaç kere baş nazir vazifesine saylanğan edi. Saylavlarda insanlarnıñ kelüvi 64 faizni teşkil etti. Montenegro qanuniyetine köre, niaiy neticeler bir afta içinde ilân etilmeli. Kanadanıñ Toronto şeerinde qar ve burçaq yağuvı neticesinde yarım biñ yol qazası oldı. Bunıñ aqqında memleketniñ yol politsiyası bildire. Kanadada 40 biñ ev elektriksiz qaldı. Qararnen 400 uçaq reysi lâğu etildi. Cemaat naqliyatı eglenip çalışa. Ontario eyaletinde yel küçü saatte 100 kilometrge qadar yete. Yerli akimiyet sakinlerini evlerini terk etmemek çağıra, tahminlerge köre qar yağuvları cuma aqşamına qadar devam etecektir. Sayğılı seyirciler, bugünge bu soñki haberimiz edi. Ukrainağa kelgende ise ve Qırımda da hususan ava arareti 20-den ziyade qızacaqtır. Sizge de güzel keyfler tileginen bu yayınımıznı yekünleymiz. Sağlıqnen qalıñız.